Aduh, pakai jatuh lagi, ampun dah gua mah. Aduh, Akbar. Mana orang ini? Kagak ada orang sepotong pun. Batang hidung juga kagak ada nongol ini. Aduh, masih perih aja lagi nih. Aduh, gue cari sono dah. Nah, ini ada abang-abang nih, tanya nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Apa tong? Mau nanya bang ya, Nanya apa tong? Yang nanam pohon pisang sini mana ya? Oh, nanam pisang sini banyak. Yang mana nih mau dipilih? Yang mana aja sih saya Ya, mah? ini semua encing nih. Ini encing Kipun yang Ya. punya. Siapa lagi? Yang ono encing Asim. Ya. Ini punya Baba. Oh, ini punya babanya abang. Iya. Oh, Mau ngapain Bang Tong? Ini saya dikejar-kejar tukang pepes sono. Lah ngapain ngejar-ngejar? Iya, saya kan terkulak. Oh iya. Udah stok di rumah no, udah pada habis no, udah Pantesan bisa. dikejar-kejar. Iya. Kirain nyolong kali lu. Enggak lah. Oh, kagak. Habis itu pohon pisang lu jantungnya doang. Lu mau diborong semuanya sama akar-akarnya. Iya, kalau boleh mah. Lah, gimana mau nanamnya lagi dia? Kalau akar-akar dibeli. Ya udah, ntar lu ke sono aja. Kemana tuh Lu bang? jalan lagi sono. Iya. Ada kalau nggak ada orangnya ntar, kalau nggak ada lu kemari lagi. Oh iya iya. Iya. Oh itu yang ada tembok itu. Iya, Iya. Ntar lu ke sono jalan dulu dah. Ini kemana ya? Maksudnya gimana ini gua? Kagak jelas tuh si abang-abang tuh ngasih taunya tuh. Gua panjat aja dah. Wah ini dia kali ya. Buset, banyak banget ini pohon pisang. Kayak bisa nandur ini mah gua nih kalau gua borong ini. Malah lebar-lebar banget kayak muka si duren. Ah, gua panjat dah. Bismillahirrahmanirrahim. Dua kali aja jatuh. Ada aja lagi. Buset pinggang gua ini. Lah, tuh bocah ngapain kira dangkrang ngangsrot di tembok ya? Ya orang suruh ngeliat pohon pisang ngangsrot di situ. Gua parahin dulu ah. Salah jalan kali itu orang. Oh, Bang. Dari tadi gua liatin dari jauh lu kedangkrangan ngangsrot di tembok. Lu mau ngapain? Ngagetin aja bang. Aduh. Tong, tong. Tadi kata abang di dalam pohon Ya, pisangnya. emang di dalam. Iya. Bang, lu belum tahu jalannya, Tong. Kagak tahu. Ya Allah, emang selama ini lu makan apa nih kagak tahu jalan, Tong? Aku makan oncom kali ya. Ya Allah, zaman sekarang zaman oncom, Tong. Apaan? Nih, unjukin no jalanan no di sono no, zaman oncom mulu. Ini jalanan Iya. iya. Buset ngapain tadi capek-capek sampai pegang kayak apa? Coba dulu lu deketin itu. Itu bisa nyebrang, Tong. Kagak ada apa-apanya tuh. Saking kaca ini bang. Lah bukan, coba lu pukul. Nembus nggak? Nah, nembus Iya. kan? Iya. Iya, Bang. Aduh, gua liat jatuh, iya dah. Hati-hati. ya. Ular koros masih ada. Ya, hati-hati, Tong. Ada kali orang di dalam. Ya, Ya, makasih, hati-hati. Bang, ya. Iya, banyak obakan tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Lah tuh bocah, dari tadi gua liatin jedangkrangan jatuh, kedangkrangan jatuh. Orang pintunya gebrang enak banget itu tinggal ngelongkar doang. Tuh bocah emang daglok banget kali ya, nggak ngeliat kiri kanan tuh ada pintu sebelah kanan dia, pakai ngedangkrangan. Dasar tuh bocah oncom mulu kan main dimpanin. Ah, gua tinggal aja biarin dia makan kalau ular koros. Oh, jadi ini dia nih pohon pisangnya nih. Kayak begini mah cakep. Malah daunnya lebar-lebar banget kayak pantat si Coco. Ah, jadi gue borongin ini mah. Mana orangnya ya yang punya ya? Loh, oh dia orangnya. Di, iya bener. Amin, biar seger, ya nggak? Woi bang, buset kira-kira lah kaki saya main siram aja, ntar tumbuh akar. Beneran? Iya kok gua gak ngeliat. Bang, Ngapain lu? ini tadi saya udah lewat tuh pohon pisang. Iya. Iya dah, tuh cakep banget itu. Oh, yang kemarin lu ngomong. Iya, emang saya lagi butuh banget itu. Oh, jadi lu jadi nih manjurin pohon pisang gua. Jadi bang, emang saya butuh banget itu buat uli, bungkus uli saya. Iya, banyak pesanan kali. Hanya kalau alhamdulillah lah, namanya usaha kecil-kecilan. Ya udah ke situ dulu yuk, duduk lah. Duduk dulu. Ini saung adem banget ini. Iya, emang juga kalau lagi panas ya panas. Itu jadi nge-DP daun pisang gua. Jadi saya mah takut diambil orang doang, Bang Cakra. Lagi banyak pesanan atau gimana? Banyak ini namanya juga mau pada ituan kan bisnis ini, bisnis tape uli. Oh, Yuyun. Oh. Oh, terkenal banget di Keramat. Oh iya, dia mah tuh yang online ya. Online. Kata orang-orang online tuh dia mah apa dagangnya, dagang tape ulinya. Iya. Legit. Iya, dia mah dagang kue-kue zaman dulu dia mah kayak wajik, terus apa lagi tuh tape uli sama akar kelapa. Akar kelapa dimakan. Nggak, akar kelapa ada kue akar kelapa. Emang ya? Iya, kayak akar kelapa dia. Oh. Ya udah, lu jadi nih ya. Jadi nih. Apaan itu? Buat 200 doang. Apaan itu? Buat DP. Gak usah pakai DP DP kayak sama siapa aja lu. Ya saya mah takut diserobot orang lain. Kagak udah. Ah, Ini udah bang. Buset, kagak disambar juga kayak lele. 200 nih DP-nya. 200 itu lihat apa? Ya udah ntar jam 3 lu kemarin ntar gua sesetin, gua petikin. Ya udah dah. Ya. Ini saya di sini aja apa di mana ya? Ya lu maunya di sini bagaimana? Di sini ntar kita sangka memojok lagi, gerobak warga. Najis amat gua. Iya. Di sana. Ya udah saya balik ya. Iya. Ingat tuh jangan kasih siapa-siapa. Enggak, kagak percaya amat sih sama gua lu. Ya nama bisnis. Iya. Hati-hati standar tuh. Orang mah kalau rajin ada aja rezekinya tuh. Pagi-pagi udah dapat duit 200 ribu nih, baru DP nih. Pokoknya kita kalau ada kegiatan mah apa aja juga jadi duit. Baru daun ini, belum pisangnya. Ini baru daun pisangnya doang ini. 200 ribu masih kurang dia. Hah, kantongin dah. Takut ketiup angin. Bener kata si abang tadi nih. Banyak bener pohon pisangnya. Buset, melerot ono. Gak salah udah nih. Gua borong dah semuanya dah. Lu rumahnya nih gerayang-gerayangannya siapa nu, kayak gua kenal nu. Kenapa pohon pisang gua digebuk-gebukin begitu? Kayak si Cocok nu rumahnya mana? Cok! Cok! Bang. Waduh, lagi nyantai nih rumahnya nih. Iya, ini enak di gubuk nyantai gua. Lu dari mana lu? Ini bang. Aduh, duduk di mana ini saya nih? Lu mau duduk di mana sih, ribet banget lu. Dari gosok sono ah. Nah, Udah. Ini bang. Iya. Itu daun pisang siapa ya? Pohon pisangnya. Lah punya gua, emang punya siapa, gua yang nanam. Nah, kebenaran nih. Iya, ngapa emang? Ini semua punya abang ini. Semuanya punya gua. Alhamdulillah, berarti nggak jauh-jauh nih kita nih. Lah mau mana dong, deket banget kita ini. Enggak, maksud saya tuh, saya ada borongan nih. Borongan apaan? Pohon pisang, ituannya daunnya. Oh, daun pisang. Iya, buat pepes. Ono buat tepulak pepes ono pada ngejarin saya aja. Oh, jadi lu dagang daun pisang juga? Iya. Tapi aneh mah buat pepes. Iya. Oh iya, lu kan bisa buat pepes, buat tempe kan bisa. Iya. Mana? Buat bikin kue. Iya. Macem-macem. Ini saya borongin ya, Bang ya? Hah? Saya borongin ya. Boleh gak? Ya boleh aja, secara harganya cocok juga boleh aja gua mah. Kira-kira berapa harganya, Bang? 4,5 juta. Mahal amat. Pohon pisang doang sih, daun pisang. Ya lu cari sono ke tempat lain kalau nggak mau. Apa Bang kagak bisa kurang emang Bang? Itu 4,5 juta. Ya lu punya duit berapa? Biasa juga. Saya paling mahal banget 500 ribu, Bang. 500 ribu? Iya, nggak sampai jutaan begitu. Itu mah buat nguruk kali itu mah. Iya, tanahnya kalau dibawain kan ada 30 truk mah ini. Lah, iya, buset. Pohon pisang kayak gitu mah 30 truk, buset. Buat apaan Kagak, kita juga? udah kalau lu berani 500 nggak apa-apa. Nggak apa-apa nih, bener. Nggak apa-apa, Serius. asal cash. Cash. Iya. Waduh, saya Dan ntar lu jual bisa 35 juta untungnya. Buset, alhamdulillah itu mah, Bang. Saya ini ada duit 200 ribu doang, Bang. 200 ribu. Iya. Mana kucel-kucel banget duitnya. Makanya. Lu DP doang nih. Iya, ntar kurangnya gampang dah, ntar saya kemari lagi dah ya. Udah, 300 ribu lagi. Jam 3 kemari lu. Jam 3. Iya. Bener nih ya, Bang? Iya. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Jadi nggak jauh-jauh nih saya nih. Ya udah. Barang aja nih. Ya. Iya. Jadi saya langsung pulang aja ya. Ya udah. Ya, makasih ya, Bang ya. Ya, jam Assalamualaikum. 3, jangan Ya. lupa. Assalamualaikum. Salam. Aduh. 200.000. Tadi 200.000, udah 400.000. Kurangnya masih 300. Oh, kurangnya 100. Lah, kebanyakan dia ya. Ini 500. Kalau si duren 300.000. Kebanyakan dia. Lah, barangnya bagaimana aja itu mah. Pokoknya keputusannya jam 3. Udah kalau begitu gue mau siap-siap dah, gue mau petikin dulu daun pisangnya. Wah, pas banget udah asar ini. Udah kelar belum ya? Udah habis asar ini. Udah dipetikin belum itu? Daun pisang ya? Ah. Mana ini ya Bang Cakra ya? Jam 3 lewat ini udah asar ini. Woi, Cok. Weh, Ren. Lalu, Iya. lu ngapain? Gue mau ada ketemuan sama Bang Cakra. Ketemuan ngapain lu? Ada urusan gua sama Urusan dia. apaan? Mau borongin daun pisang. Lah, gua juga ngeborongin daun pisang sama dia. Apaan lu? Gua duluan. Gua duluan, gua udah ngasih DP ke dia, gua bayarin 500.000. Lah gua duluan tapi datangnya. Ya, tapi kan gua paling gede bayarnya. Dulu. Apaan? Gua duluan. Lah, gua udah paling gede, gua paling gede udah. Gua duluan. Gua datang. 500.000 gua. Biar kata lu gedean tapi kan gua datang duluan. Lah kan gua paling mahal. Lu begini ya, apaan lu begini? Gua tuh. Lah, lu nantain gua. Lah, ayo gitu. Lu kamu tahu gua duluan. Woi, lu ngapa lu? Berdua lu. Gua kitikin lu ayo. Woi. Waduh, jadi ribut dong. Woi, ngapain pada ribut lu? Waduh, pada ribut. Kenapa mulanya lu ketemuan ini berdua? Ini Bang Cakra urusannya gimana? Saya udah mesen duluan Ya, buat ini. pisang. Lah, tapi kan saya duluan, Bang. Saya udah bayar mahal 500.000 kan kata Abang tadi. Lah, tapi kan saya duluan 300.000. Saya kan paling mahal, Bang, Bang. lu ngapa jadi gua ada ngomelin gua? Lu jangan pada ribut nih. Iya. Udah lu tuh ribut, gua tonton dah. Langsung dah. Ah. Tonton. Oh, aduh, gua potong. Aduh, gua potong. Aduh, terus. Aduh. Ajar. Oh, udah kayak gini nonton orang berantem. Orang berantem juga kan tonton. Biar kita demen sama orang berantem. Gak tahu tuh pada ribut itu. Awas lu tukang keker. Daun pisang, daun pisang. Kamu nggak bisa berburu pisang? Gak tahu no. Terus. Ya elah, Bang. Aduh, ini gimana ceritanya? Saya dipisahin orang gua lagi demen-demennya. Bangka ngapain pakai ditonton orang berantem? Ya duluan, Bang. Sendal gua. Sendal sendiri. Bang gini lah. Bang, gara-garanya ngapa? Gara-garanya, ayo. Saya duluan, Bang. Oh. Saya udah DP-in ke dia 500.000. Yang pertama datang siapa? Saya pertama datang sama Bang ini Cakra datang. urusannya. Iya. Terus ini yang kedua. Iya, saya tuh udah DP-in 200.000. 200.000. Janji 500.000 kan. Terus Bang Cakra, kenapa ini bisa diamprok jadi begini orang dijanji bareng-bareng? Biarin orang pada barengan, yang menang ya itu dia yang dapat daun pisang. Ayo Bang Cakra jangan kayak gitu, bisnis mah bisnis Bang. Lah emang bagaimana gua? Lah kan gua bisnis jadi yang gedean. Abang sudah janji ngasih ke saya. Iya. Dia kata saya udah duluan. Iya, dia juga gua janjiin. Dia karena dia itu bayarinnya gedean. Oh, gitu. Lah iya. Jadi kita buat bantaruan ini kayak ayam jago aja. Ini lah, di sini gua bilang lu pada berdua dah. Sini, tengah-tengah dah, gua tengah. Ini kan lu sama-sama tengkulak daun. Iya. Sama-sama asli orang Betawi. Iya, Bang. Lu jangan bikin jelek orang Betawi. Kalau Iya, bisa Bang. mah Iya, Bang. hidupin orang Betawi. Nah, lagi gara-gara daun aja kita jadi permusuhan, nanti jadi nggak ada erat perbetawian. Iya. Iya. Ya, Ini si Bang Cakra nih, lagian Bang. Oh, Bang Cakra. Bang Cakra jangan begitu. Ntar yang sana diambil, sini diambil. Jadi akhirnya pada keributan ketemu. Iya. Jadi, Mana sakit ini banget bibir saya. lu mau ngapain? Bibir saya disikut sama dia. Itu gara-gara daun ya udah gara gini ya. Untuk mempersatukan erat Betawi, lu pada minta maaf dah. Malu. Iya dah. Masa orang Betawi gara-gara daunnya ribut. Iya, Bang, iya, Bang. Weh, coba maafin gua ya. Maafin gue, Ren, ya. Iya. Gara-gara Betawi ya. Ya Bang Cakra juga nih. Iya dah. Gua bangka lagi. Iya, Bang, maaf, Orang Bang. pada dipisahin gua nih. Ya sekarang mah begini aja dah, kalau ini mah gua bagi dua aja dah. Ya, Ya itu dah, bagus sama Pak, aja itu. deh, ya. Iya. Yaudah, yaudah. Ya udah. Yuk. Ya. Ya, hati-hati. Ya. Gara-gara Ya, daun makasih, Bang, ya. Ya, Bang, makasih ya. Ah. Udah, jelek orang Betawi aja. Udah sana.